Dagiti kang runa na damag, ita ang Martes. Fuel subsidy para kadagiti public utility vehicle iti Cordillera. Rinugyanan ti DOTR nga ipaay. Fuel subsidy maala dagiti PUV driver baban iti bank transaction. BIR mangnamnama asaan na nakaro ti epekto ti panagnato ti presyo ti krudo kan gasolina iti ekonomiya ti Cordillera. Panakaikat ti excise tax kadagiti fuel product makatulong iti ekonomiya. 30 million pesos na ilatang a pondo para iti panakipatakder ti baro arangtay iti Agno Pangasinan. Proyekto a bypass roads iti Pangasinan maituloy aging iton 2027 sigon kini DPWH Secretary Dizon. Security guard ang mapukpukaw nasarakan ti bangkay iti Balili River. Panakatarimaan dagiti daanan arangtay iti Cagayan may dagdagadag. Panagraira ti hanging amihan naglapasan. Temperatura iti pasat ti Baguio City kan Benguet nababalata. At adupay a pagbiyagan kan suporta para kadagiti atleta. Apila ti Baguio Women with Disability ita a Women's Month. Kanlimata kasunata day di singer-composer Ivan Rufino. Linglingay dagiti umili iti Cordillera. Naimbaga malam, Cordillera kan Ilocanja. At ito'y nagitikang runan kan nababara damdamag itanga aldaw. Namnamaan ti transport sector iti Rehiyon Cordillera tinapartak apan nakaipaay ti tulong pinansyal kadagiti driver ti para publiko alugan kagidan ti awan sarday a panagnato ti presyo ti krudo ken gasolina. Impanamnama mo ti DOTR ti panakipangato ti fuel subsidy kadagiti amin a PUV driver itiryon baban iti bank transactions. Ada detalyen Jeswell Kate Lapisar. Iti agtultuloy a panagnato ti presyo ti gasolina ken krudo kang runaan a makarikna iti epekto daytoy ket dagiti driver ti para publiko alugan. Kinuna ni Manong Angelo may sa a jeepney driver mangnaynayon iti parikot dati kinadagsen ti trapiko ngem kasapulan da nga agananos ken ag overtime no kasapulan tapno adda ti maiyawid da para kadagiti pamilyada. Kailangan ng income kaysa nasa bahay ka lang, di ba, kain tulog. May kailangan ng income. At least may pumapasok naman konti, nabawasan na lang, nga lang. Para mat iti taxi driver ani Manong Junmar, namnamaan nalatan ang makaipaay iti solusyon ti gobyerno tapno matulungan dagiti pada na a driver a marigrigatan ita. Tsaga na lang, ma'am. Gano'n na lang mangyayari. Kasi taas ng presyo is magdagdag na lang siguro ng litro o batak. Kung hindi nila ibababa yung diesel, wala talaga, no choice. Impasigurado mo ti Department of Transportation Cordillera ang maipaayan iti tulong dagiti jeepney ken taxi driver ti rehiyon babaan iti fuel subsidy program. Sigun iti ahensya, papapartaken dati pan naka-update ken kompleto ti listaan dagiti maipaayan ti subsidy. Iti kaudyan a datos ti ahensya agarup 9,500 ti manamnama ang maipaayan iti subsidiya iti rehiyon. Gapumat iti kinaadu dagitoy per batch ti pan nakaalada kadagiti subsidiya da tapno saan ang mapunno dagiti bangko kan maipaayan matlaeng ti serbisyo dagiti dadduma a kliyente da. Basta't nakompleto nila yung requirements, yung updating ng records nila, kasi lalo na yung mga dating may mga fuel subsidy card at saka land bank card, automatic naman yun. Mag-antay lang. Mapangpanggap ang maipaayan iti 5,000 pesos a fuel subsidy dagiti jeepney ken taxi driver manipod iti LTFRB bayat ang mangipaay iti kanayunan a 5,000 pesos ti DSWD babaan iti assistance to individuals in crisis situation. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.
May naigiti data damag impatang ti Bureau of Internal Revenue Cordillera at kult epekto ti tuloy-tuloy a panagngado ti presyo ti krudo ken gasolina iti ekonomiya gaputa manamnama ang umina ti presyo dagiti kang runa ang nagagatangan ken manayunan met ti singir ti serbisyo iti daduma a sektor. At a report ni Bridget Marcasi, Pangos Fian. Gapo iti agtultuloy a panagnato ti presyo ti produkto a petrolyo. Posible nga apektado matlang ti ekonomiya iti rehiyon ng runa iti syudad. Sigon iti Bureau of Internal Revenue Cordillera, manamnama nga adu dagiti turista asaan na sumangat iti syudad amang apektar iti industriya ti turismo. Nailawlawag nga agdomino wenno agramaram ti epekto daytoy kadagiti hotels, restaurants ken dumapay a negosyo amang itunda iti saan a napintas nga epekto iti tax collection. Affected ang ating tourism industry. Okay? When we say tourism industry, nandyan na, affected na yung ating mga hotels, okay? Restaurants, okay? And itong ating mga tourist destinations, okay? Napakarami dito sa Baguio. So, collection of taxes will also be affected. Dinayaw na mo ti singasingapan na kaikat ti excise tax kadigiti fuel products. Inlawlawag na sa andang akam ti koleksyon ti excise tax, gapot agam daytoy ti Bureau of Customs, gapot imported amin na fuel products iti Pagiliana. May naigiti daytoy, no pa'y questionable para kini Mayor Benjamin Magalong ti panakaingato ti presyo ti petrolyo, uray pa'y pondo wenno tax pa'y laeng ti mailaklako iti merkado, inlawlawag na nga awananda iti kontrol iti daytoy. Yung price, di ba? Meron kang old stock. Tapos, dahil the following day, nagtaas na, justifiable itaas mo na rin presyo mo using the old stock. Well, we cannot control that already. Wala tayong control doon. Naipatang mata sumursurot lang dagiti small players iti pricing dagiti dadakkala kumpanya ti lana kaputa dagitoy iti mga dikdiktar iti presyo dagiti produkto ti petrolyo. Yung mga prices, yung difference between the lowland in here, dictate ng mga big company nun. Wala silang magawa. Sumusunod na lang sila. So, kung ano ang presyo na sinabi nila, yun, sinusundan nila. Epektibo itangal daw ti kanayunan na presyo ti produkto alana. Iti patapatta dagiti kumpanya, ngumato iti 7 pesos ken 50 centavos, saging 8 pesos ken 50 centavos ti tunggal litro ti gasolina. Ngumato met iti 16 pesos ken 50 centavos, aging 17 pesos ken 50 centavos ti tunggal litro ti krudo. Bridget Marcasi, Pangos Fian, para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Itabulan maramrambakan di Fire Prevention Month. Nupay kasta dalata ti kaso ti uram nirespondian ti Bureau of Fire Protection. Iti Cordillera kakailian adan dagiti insidente ti grass fire ken structural fire. Ante amuan ti makuna ti nasaong ahensya iti daytoy babaan iti live interview ni Jezreel Kate Lapisar iti BFP. Jezreel anya ti kapaliiwan ti ahensya no apay nga adda dagiti mailislistada latang uram ita nga tawan. Iti umadanin a panaglipas ti Fire Prevention Month ken panagrugi ti Summer Vacation 2026 pinaerteng pa iti BFP Cordillera ti panawagan da iti publiko iti agtultuloy a panangipatungpal kadagiti addang amang liklik iti insidente ti uram. Iti kaudyan a datos gapu iti electrical ignition manipod kadagiti loose connection ti kadawyan a rason ti kaadwan nga structural fire a napasamak iti rehiyon iti umuna a quarter ti 2026. Para iti dadumapay nga detalye, ag-update tayo ni Fire Superintendent Saturnino Labag, Chief Fire Safety Enforcement Division ti BFP Cordillera, kadagiti na ilistada a kaso ti uram itaatawan, manipod Enero agingga itaabulan. Good afternoon, sir. Yes, good afternoon, ma'am. Sir, umuna laengan nga sa ludsod, anya ti assessment ti ahensya para iti na isayangkat nagduduma a programa para iti Fire Prevention Month itaatawan. Kan kumustamet ti nagbalin nga implementasyon kadagiti nga programa kan aktibidad? Makuna tayo mo't nga nabaligi dahil ti aktibidad tayo ti
fire prevention month iti da mga taon manipod dati insayang kat tayo nga kick-off program ijay idi March 2 sa Benguet Sport Complex sin maruno dati inangay tayo nga job fair ijay Latinidad Municipal Gym idi March 14 kin sin maruno mat dati bumbero para sa kabataan nga inangay tayo ijay Talingguroy Elementary School kin dati umay nga April 1 kat i-close tayo dati fire prevention month activities tayo, ma'am. Sir, intay mat dito yung maipapanti datos kadagiti insidente ti uram iti region manipod Enero aging gaitigdama. Kumusta mat ti datos tayo, sir? Kanaan niya dagiti nagbalin nga kang runaan nga rason kadagito nga uram. Ayun, bata iti nilista tayo nga datos dati napasamak nga oram manipod idi January hanggang March tatanga taon kin ikumpara tayo idi napalabas nga tawon kot ada apo ti panagnato ti napasamak nga oram dito yung rehiyon tayo nga Cordillera. Sir, anya dagiti numbers tayo o dabati data tayo kan numano dagitoy? Manipod idi napalabas nga tawon ada ti nailista tayo nga 86 nga napasamak nga oram dito yung rehiyon tayo kintat agdama nga tawon ada ti nailista nga 137 nga napasamak nga oram dito yung rehiyon tayo nga Cordillera, ma'am. Sir, para mo't kadagiti structural kan non-structural fires tayo, sir? Adamot lang ti panagnato na, ma'am. Sir, anya ti kayat na nga sauan daytoy nga datos, anya ti indikasyon na daytoy ta nangat nga to daytoy pila ang napasamak nga uram iti itangatawan ngem no ikumpara iti 2025. Anya ti kayat na sauan daytoy iti kapanunutan kan abilidad dagiti umili tayo iti panaglaped da kadagiti uram. Bata iti analysis dati investigation section tayo kat dati siguro medyo atatidog nga summer nga panahon tayo tatanga tawon kumpara di napalabas nga tawon medyo dati so magmamano nga todo na di napalabas nga tawon, ma'am. Sir, iti mat umadanin nga summer vacation kan Semana Santa. Anya dagiti programa kan aktibidad tayo mat iti BFP Cordillera para iti ligtas sumbak. Ada dati angayon tayo nga ipatakder tayo nga motorist assistance kin adamot dati ikwatayo kadagiti bisita lugar nga agi put up tayo matlang dati kunan tayo nga emergency medical service or first aid standby team. Sir, adamat laang ba dagiti maisayangkat nga panag-inspect tayo kadagiti pailaang terminals tayo kasi iti napalabas nga undas iti napan nga tawon kanito pailaang Pasko kan New Year tayo. Agtultuloy ti panag-inspect tayo kakang runana dagiti terminals ti basis, dito terminals dagiti vans tapno may sigurado tayo nga safety dagitoy ti nyaman nga klase nga mapasamak nga uram, ma'am. Sir, kasanumat ti panagsagana ti opisina iti umadanin Semana Santa kan anya dagiti mai patungpal tayo nga aktibidad, sir. Ada dati ko nami nga uplan sumbak, ada ti maangay nga maraming nga motorist assistant tayo kadagiti kang ronan nga kalkalsada tayo kindagiti umutlang tourist spot tayo, ma'am. Sir, dati kanayunan nga sa ludsod dagiti kakadwa tayo ijay studio Jorton Ala. Inbag, thank you very much, Jessril, na inbag nga malam Sir Labag. Anya, naiparang mutat tayo dagiti datos iti uram, ngam anya kadi dagiti kang runaan nga rason, kadagiti nga grass fire, iti Cordillera, may basa iti nadakamat yung nga datos tayo, sir. Ada dati naista nga kang runaan nga rason dati naangay nga naramid nga grass fire dito yung rehiyon tayo, dati mostly dagiti panag-ayayam ti ubing kadagiti pusporo kas kada lighter kin dagiti panagpiknik dagiti estudyante tayo panag-usar dati bonfire kadagiti picnics na kadagiti bamban kabakiran tayo apo. May kadwa, Sir Labag, kasano nga maliklikan ti forest fire wano grass fire dito'y lugar tayo no panagtalon wano panag-umati panggedan kinada kadimat dagiti natiliw tayon wano nakasuan nga nang puor kadagiti bambantay tayo, sir. Mabalin siguro nga masuruan tayo dagiti kakadwa tayo nga manalon nga ada dati awagan tayo nga controlled fires tapno tikas takot ornungan da dagiti rurot nga dinaldalusan dati may isang lugar tapos tapno nalaka nga mabantayan da po. Kanayunan pa nga damag, sir, anya dagiti programa tayo kadagiti barangay uno iti munisipyo tapno maliklikan kan may kampanya tayo ti
panaganad iti uram kontra kadagitoy grass fire wenno forest fire. Ada dati program ti opisina tayo dati panang organize tayo ti awagan tayo nga community fire auxiliary group or di dati nga maawagan nga barangay fire brigade kinda giti madlang kunan tayo nga bantay gubat sir. Sir, iti mat sitwasyon kadagiti babalay wenno pagtaengan kasano kaado dagiti pasdek nga adaan iti problema iti octopus connections. Makuna tayo siguro nga bumasbasitan dagiti madadaan ti octopus connection na kadagiti babalay tayo ta masursuruan mo tan dagiti kakailan tayo diti Cordillera nga no kasatno ti kina delikado na dagiti madadaan ti octopus connection ti babalay tayo kat makunak siguro mo tan nga bumasbasitan ti madadaan ti octopus connection dagiti babalay tayo sir. Sir, pagsasaritaan tayo ti octopus connections, anya kaditi linaon ti far code tayo no lintag diti pagilyan tayo. May naigiti octopus connection kan anya ti rumbeng nga surutan dagiti bumalay kan pasdak tapno maliklikan ti structural fire. Batay iti Fire Code of the Philippines, kinda iti Electrical Code of the Philippines, dapat kumati may isang pasdok or may isang balay kat ada kumati regular inspection na dagiti electrical system da, masapol nga pa-inspect da ka dagiti license nga electrical engineers tayo or dagiti master electricians tayo tapno iti kastakat may sigurado nga may inspect dagiti connection ti electrical system ti babalay da po. Nembaga malam Sir Labag ni alas sungdoan daytoy iti panakobserbar ti Semana Santa. Anya dagiti napaliw tayo arason iti uram kadagiti babalay ken pasdek. May basar iti datos yo. Dati no dati babalay apo dati panagbakasyon dagiti bumalay nga mapanda agbakasyon ti sabali nga lugar malipatan da nga ikatan i-disconnect dagiti appliances nga nakasaksak ti babalay da. Kasiptian ko mga ramidan dakat ijay main safety switch kat ijay ko mati pangadepan da tapno masigurado no adaman ti andang na disconnect ang appliances kat may maawan mo lang ti supply ti kuryente na apo. Sir Labag, anya ti kangrunan nga ramidan dagiti residente tapno may pasigurado nga iti panagpasyar dagat saan ang mauram ti balayda. Sakpay ko mga panawan na ti babalay dakat i-disconnect da amin nga possible nga nakakonek nga appliances kastamot lang da ito LPG tank da i-close da dyan ti cylinder mismo tapno ikastakat masigurado nga awan ti sungaw kindagiti umot lang kasla dyan na ibagak tatay nga dyan main safety switch ti babalay da ti kuryente ijay kumamot lang ti may nga pangidupan da tapno ikastakat maawan nga talaga ti supply ti kuryente apo. Kadagiti motorista anya ti rason no apay nga adda dagiti mauram alugan iti katengaan ti biyahe ken uray nakaparada dagitoy. Mostly dagiti lugan nga maururam ket dagiti nga na condition dagiti electrical system da kinday ti umot lang no malipatan da makargaan ti kwa ti danom dati kwanti makina ket isu ti gapo nga pag-overheatan na ma'am. Maudilangan sir, anya ti palagipyo kadagiti agbiyahe para iti natalged abalay ken lugan kontra iti uram. Sakbay ko mga agbiyahe dati kakailyan tayo diti Cordillera, kasadyan na ibagatayo tatay. Amin nga appliances iti unag ti babalay day katanda pay ko i-disconnect da, i-close da dyan main safety switch ken numabalin kat ikasaw da iti kaaruba da yung balay da tapno ikastakat mabantayan damot lang hanlang ati uram no dikot. No niya man ti mabaling ang agtakaw diya unag ti balayda. Thank you very much iti oras nga inpaay mo kada kami Sir Labag na ipatang manen ti kinapateg ti disiplina ken kinasagana dagiti umili agtultuloy ti palagip ti BFP Cordillera kadagiti umili ti rehiyon a makikaykaysa tapno malapdan dagiti insidente ti uram. Manipo dito Bureau of Fire Protection Cordillera, Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Pagyamanan iti data live report kan live interview Jezreel Kate Lapizar. Kabayatan na itimat Pangasinan sinukimat ni DPWH Secretary Vince Dizon dagiti proyekto ti ahensya iti probinsya
Kang runan at tinurong ti opisyal dagiti bypass road projects kan tinarba arangtay iti munisipyo ti Agno. Ada report ni Dayan Monica Tukay. Sinukimat ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, tinaperdi a hanging bridge iti nagbaetan ti Barangay Bangan Oda, kan San Juan, ijay Agno, Pangasinan. May palagip na perdi ti nasaw arangkay idi napalabas atawan, gapoy ti Bagyo Adante, kan Emong. Gapoy ti daytoy, nang ipasdakdag iti umili iti barangay ti temporaryo arangtay ana aramid iti kawayan. Gapoy ti panakadadaol ti rangtay, kasapulan nga agrikos dagiti truck iti daddo maaruta, nga agatidog iti 24 kilometro. Nakakatakot eh. Very similar yung dinaanan natin sa Mindoro, ganun din. Kasi hindi siya stable, siyempre kawayan lang yan. Gumagalaw, hindi stable, kailangan may distansya. Kawawa naman yung mga kababayan natin. Yung motor nga, pinapadaan daw nila dyan. Nakakatakot magpadaan ng motor dyan. No? So, kailangan na lang ayusin natin to. So, ano na lang talaga? Kailangan lang tutukan. Konting magasakit lang. Diba? Minsan kasi, hindi na napapansin. Pero yung magasakit ba na alam natin yung hirap na dinadaanan ng dalawang barangay dito, siguro naman dapat i-prioritize din natin yung mga ganito. Yung pagaratgat ni Secretary Dizon ang mapapartak ti panakaipasdak ti konkreto ken dekalidad arangtay, tapno adda aramatan dagiti residente. Manamnama ang may latangan ti pondo at 30 million pesos ti proyekto, manipod iti calamity fund ti DPWH. Kabayatan na, impanamnama ti opisyal ang may tulid dagiti patrabaho ang naipasardeng iti bypass road, ken mapalawa pay daytoy aging gainton umay atawan. May sakadagitoy ti Lingayen Bypass Road, anarugyan pay idi 2018, nga iti agdama, ket adaan iti 88% completion. Manamna mga agnomarte agrop 18,000 na motorista amang papartak iti biyahe manipod Lingayen, nga agturong iti biyak binmali iti 7 minutos, manipod iti 22 minutos. May basar iti datos ti DPWH na surok 2.6 billion pesos iti pondo at 2.8 billion pesos iti nagastos kadagiti bypass road iti Pangasinan. Bayat na surok 261 million pesos ti maaramat pay tapno mailipas dagiti dadduma. May sakadagito iti Pangasinan Zambales Road ken Lingayen Labrador Diversion Road iti Barangay Baay ken lumasat iti Lingayen proper agingga iti Barangay Namolan. May kadua pa sa ti panakapalawa ti Lingayen Bypass Road, agingga iti binmaling nga adaan iti kaatidog at 2.59 kilometers. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Nabigbigan ti lalaki ang nasarakan at tumtumpaw iti Balili River itailang nabiit. Kabiyata na, agpalpalagip ti Tuba Municipal Police Station kadagiti motorista iti panagannad na. Iti panagbiyahe kalpasan anilista ti maysa a vehicular traffic accident iti nasawa lugar itay nabiit. Ada report ni Omri Villena. May sa 25 anyos a security guard iti may sa bangko tin-report ang mapukpukaw. Nupay kasana sarakan na iti abangkay iti Balili River sa Jela Trinidad, Benguet. Naudian nakita ti individual ani Elmark Lastimado, tubo ti Tacloban Leyte edi March 19, 2026, kan na-recover ti bangkay na edi March 22 iti igid ti nasawa karayan. Sigun iti La Trinidad Municipal Police Station, duwa a menor de edad nga agay-ayam iti asideg ti karayan ti inmo na nakakita iti bangkay. Dagos naman nga impadamag ti pasama kadagiti otoridad. Result kadagi in conduct tayo nga investigation, ada iti in relation iti Benguet Provincial Crime Laboratory, nga result iti autopsy na, and the result ti autopsy na that because of death na that is asphyxia secondary to drowning. Dahito yung report kasi uno il-examine and pinirmaan ni Major Nolan Genova jay autopsy report na. Basically, yung conduct tayo ng investigation, awan kapitin, makita tayo ng senyales na since awan mo titi makita tayo ng sugat tayo yung tao. And as to our review, yung CCTV footage, awan mo titi makita tayo ng surok kanya na during agkantaraiso na nga mapandit siya igit iti
Balili River. Makita iti daytoy a CCTV video ti lalaki ang nagtaray paturong sa Balili River. Sigun iti akin kukwa iti video na alaan daytoy idi March 19 iti nagbaetan ti 2:20 AM aging 2:30 AM. Ken saanen ang nagsubsubli ti nasawa lalaki. So happen nga baka ko na dang ikot danger zone daytoy Balili River ngam hanap mo. Hanta very peaceful tayo dito. So apin siguro di tao nga di ikot magulo lang siguro. Kabayatan na idimot March 22 tirabi, napasamak ti vehicular accident sa Jebadiwan Tuba Benguet, apakairamanan ti may sa logistic truck kan may sa pick-up. Awan mo tinadangran itinasaw nga insidente. Iti investigasyon ti Tuba Municipal Police Station, nagapu iti syudad ti Baguio ti logistic truck nga agpasalog. Maata pa saan niya agpa-overtake ti sarsarunuan na alugan. Isuan na dong parnati sumangsang at a pick-up. We are showing amicable settlement. So, hanmi nga kuwan na kayo, dapat na kayo hanmi nga ikuha nga ginariglo kayo, kunahan mi in your own decision nga damat ni Paudita no kayat yo isuti so initially na dati usapan da so tapta napandapay lang ijay chaptag pa estimate da pay lang kadigay jam damage ti lugan da. Palagip dagiti otoridad ti panagannad, nang runa iti panagbiyahe da kan ti regular a panag-check iti lugan da sakbay ti panagbiyahe. Audrey Villana, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Padaanan! Security guard ang mapukpukaw. Nasarakan ti bangkay iti Balili River. Panakatarimaan dagiti daanan arangtay iti Cagayan. May dagdagadag. Panagraira ti hanging amihan, naglepasan, temperatura iti paset ti Baguio City kan Benguet, nababalata. At adupay a pagbiyagan kan suporta para kadagiti atleta, apila ti Baguio Women with Disability ita a Women's Month. Kanlimata kasunata day ti singer-composer Ivan Rufino, lingningay dagiti umili iti Cordillera. Dagita kandad dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Roadwatch, mga dapat tandaan tungkol sa No Contact Apprehension Policy ng MMDA. Para maayos ang daloy ng trapiko at bawasan ang contact sa pagitan ng mga motorista at enforcer, muling ipinatutupad ang NCAP o No Contact Apprehension Policy sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ang NCAP ay isang programa ng MMDA kung saan hinuhuli ang mga lumalabag sa batas trapiko gamit ang mga high-definition CCTV camera, digital camera, at iba pang gadget tulad ng speed gun at handheld video camera. Kapag may na-record na violation, ito ay i-review at i-validate at i-verify ang vehicle record sa LTO Information Query Facility. Ipapasok ang vehicle record sa NCAP system at mag-i-issue ng Notice of Violation. Ang Notice of Violation ay ipadadala sa rehistradong tirahan ng motorista sa pamamagitan ng postal mail. Ang multa ay maaaring bayaran online sa Land Bank LinkBiz portal o magsadya sa head office ng MMDA. Maaari ring iprotesta ang Notice of Violation sa online filing platform ng MMDA Traffic Adjudication Division gamit ang QR code o link. Kapag gustong i-check kung may violation ka, bisitahin lamang ang mayhulika.mmda.gov.ph. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Consumer Watch, mga praktikal na paraan sa pagtitipid ng gasolina. Alam nyo ba na ang regular maintenance ng sasakyan ay makakatipid ng 2,000 hanggang 5,000 piso ng inyong gasoline budget kada buwan? Kaya para todo tipid, laging i-check ang air filter, spark plug, at fuel injector ng sasakyan. Siguruhing tama ang engine oil na ginagamit at panatilihin ang tamang pressure ng mga gulong. Practice good driving habits din. Gamitin ang GPS navigation apps para makaiwas sa traffic. Mag-carpooling. Pagsamahin sa iisang trip ang mga lakad at delivery. At lumabas kapag off-peak hours tuwing mas kaunti ang sasakyan sa daan.
Bawasan ang karga o load ang inyong sasakyan. Iwasan ang agresibong pagmamaneho at biglaang pagpreno at ang labis na pag-aarangkada. At gamitin ang cruise control feature tuwing magbabiyahe ng mahaba sa highway. Sa panahong kailangan magtipid, maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Balikan ang mga kwentong tagumpay na nag-iwan ng marka sa kasaysayan ng sports. Hatid ang natatanging memorabilia ng Best of the Best. Treasures of the Game. Dito lang sa PTV Sports. Manipod PTV Cordillera, siyak ni Ala Sunduan. Tutukan, tinapapigsa, napanlawa. Kan mas komprensibo ang pangipadamag, sagot ti sububukal a pwersa ti PTV News Team. Lunes hanggang Biyernes, iti PTV Regional News Block. Dito'y laang People's Television. Iti damdamag Cordillera, 100 million pesos ang Malig River Flood Control Project iti Paracelis Mountain Province. Nainogunaran, Tabuk City Insurgency Free Itan, kalpasan ani deklarati State of Stable Internal Peace and Security iti syudad. Daitakan da dumapay adamag iti report ni Diane Monica Tukay. Iti Mountain Province, na inagunaran ti 100 million pesos a flood control project iti Malig River, iti Wala Bakari Paracelis Mountain Province. Panggap ti proyekto ang makisayan ti paggad iti panaglayos, maprotektaran dagiti komunidad iti lugar, ken mapapigsa ti kinasagana ti gobyerno kontra iti didigra. Manamnama agserbian na paut a proteksyon ti Malig River Flood Control Project para kadagiti residente ti Barangay Bakari ken iti kabangibang a lugar. Iti Kalinga, insurgency-free itan ti Tabuk City ken naideklara daytoy iti State of Stable Internal Peace and Security. Ti deklarasyon kat na isang lad iti resolusyon nga inadaptar ti Konseho ti Syudad ti Tabuk ken impasa ti City Peace and Order Council ken City FLCAC ang pasingkad iti natal na kasasaad ti syudad nga awan ti nai-record ang narangas wenno saan ang narangas nga aktibidad dagiti Communist New People's Army terrorist manipod iti 2023 ken awan tinabati nga organisado nga armado a grupo wenno guerrilla front nga agtigtignay iti territorial as sakop na. Iti met Benguet, nailukatan ti tinapong 2026 The Benguet Coffee Festival nga daan iti tema a Brewing Prosperity in Coffee and Cacao for Healthier Benguet. Panggap ti aktibidad nga italo ti industriya ti kape ken kakao iti probinsya, bayat a papapigsaan ti panggadan ti local farmers ken entrepreneurs. Kabayatan na, pinirmaanan ni Governor Melchor de Clas ken Vice Governor Marie Rose Fongwan Kepes ti Benguet Coffee Ordinance 2026. Mangipasdak dayto iti Provincial Coffee Brand, mangbukol iti Governing Council, mangipaay kadag iti programa amang suporta kadag iti Mannalon, ken mang institusyonal iti tinawon a Coffee Week tapno may tandudo dagiti lokal a produkto ken mapadayawan dagiti Mannalon ti kape. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Iti Ilocos Norte, ijaya ti probinsya, la gobyerno ti free shuttle services ken travel incentive program para kadagiti umili ken turista nga adda ijay Manila nga agawid iti probinsya. Iti met Pangasinan, may tampok manen dagiti simbaan a mabalin a bisitaan dagiti deboto inton Semana Santa. Dayta kanda dumapay damag iti Region 1, isang bay ni Diane Monica Tukay. Iti Ilocos Norte, ipimpinal ti probinsya la gobyerno ti listahan dagiti commuters nga agnomar iti libre a shuttle services nang runa kadagiti estudyante, government workers ken umili nga sumsumrek iti pribado a panggadan. Dua a coasters ti maisagsagana a mausar tapno may paayan transportasyon dagiti umili nga adda iti nasusulinak a lugar.
Dakala tulong daytoy para kadakwada, tapno mga kisay ti gastos da paapan ti trabaho kan eskwelaan. Nayusuat pa iti Ilocos Norte Travel Incentive Program para iti masungad a Holy Week. March 31 aging ga April 13, amang saklaw iti gastos ti pamasahe a one-way para kadagiti umili, nga da iti Manila ken paapan Manila. Kasapulan lang nga agrehistro iti link a naka-flash iti screen. Itimat Pangasinan, mangijayjaya ti Pangasinan Tourism iti listahan tinapatag asarungkaran dagiti deboto a Katoliko inton Holy Week amang isaysayang kat ti bisita iglesia. Kasi tinalatak ang Minor Basilica of Our Lady of Manawag, St. Vincent Ferrer Prayer Park iti Bayambang, Redeemer's Way of the Cross iti Bani Pangasinan, ayat ni Apo Jesus Sky Plaza iti Natividad Pangasinan kendad Dumapay. Mabigbigbig ti probinsya kas nabaknang iti religious hubs, centuries old churches iti na dumaduma apaset ti probinsya, an ay aywanan aging gaitakit na talgad apasyaran nagiti umili. Iti Ilocos Sur, nangipaay ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office 1, babaan iti Regional Mariculture Technology Demonstration Center sa Jaylukap, Alaminos City, iti 7,500 a rabbit fish juveniles iti Barbarit Fisher Folk Association tinarvakan Ilocos Sur. Sakbay anay paay madagitoy, kat nay pasidong iti balidasyon ti asosasyon nga insayangkat ti Provincial Fisheries Office of Ilocos Sur. Panangragad daytoy ti ehensya ang makaipaay kanayunan at tulong para kadagiti mangalap ang may talo ti resource sustainability ken food security iti rehiyon. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Iti Cagayan Valley, aprobadon ti dua a resolusyon ti Sangguniang Panlalawigan para iti panakatarimaan dagiti daan arangtay. Bayat nga iti tugigaraw, manariman ti profiling kadagiti tricycle driver para iti fuel subsidy nga ipapaay ti nasyonal a gobyerno. Damdamag iti Region 2, ipaay ni Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan Valley, naprobaranan ti 12 Sangguniang Panlalawigan ti dua a resolusyon para iti panakasukimat ken panakapasaya at dagiti daan ken delikado adalan arangtay iti probinsya. Kidawan tinasao a resolusyon iti Department of Public Works and Highways amang sayangkat iti komprehensibo nga structural integrity assessment kadagiti amin arangtay iti entero a probinsya. Daytoy katapno maamuan ti agdama a kasasaad dagiti rangtay ken malapdan ti posible a paggad kadagiti motorista ken tapno malapdan a maulit ti panakarbaan na pasamak iti Pigatan Bridge iti Alcala, Cagayan. Naprobarampay ti maysa a resolusyon amang irigta iti DPWH amang papartak iti panakairwar ti pondo manipod iti Fiscal Year 2026 General Appropriations Act para iti rehabilitasyon dagiti critical arangtay iti probinsya. Ken iti Batanes, indawlan ti Department of Migrant Workers tinaysayangkat a government serbisyo caravan kam anti-illegal recruitment and anti-trafficking in persons para kadagiti umili iti probinsya. Pinasatan daytoy dagiti graduating students ti Batanes State College ken St. Dominic College. OFWs ken dagiti mangayat nga agbalin nga OFWs. Nang sayangkat dapay ti pre-employment orientation seminar tapno manayunan impormasyon dagiti interesado nga individual. Nag-uumong dagiti ahensya ti gobyerno tapno makaipaay serbisyo kadagiti nakipasat ken may pagadatgat ti kanayunan nga impormasyon. Adamat ti hiring kadagiti mangayat nga agtrabaho a nurses ken caregivers iti pagilian ti Japan, Saudi Arabia ken Germany. Ken iti tugigaraw, narugyan itangal daw ti profiling dagiti tricycle drivers a manamnama a makaawat ti 5,000 pesos a fuel subsidy manipod iti nasyonal a gobyerno. Nagudwa iti duwa nga schedule iti agsapa ken malam para maakomodar ti 15 at toda. Narutang amay patpatumpal ti personal appearance ken panang isumbite iti original ken photocopy ti professional driver's license ken valid toda franchise. Panggap tinasaw a programa a mapalagan ti epekto ti panagnato ti presyo ti gasolina ken suportaran ti panagbiagdag ti tricycle drivers iti syudad. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Indeklaran ti pag-asa ti panaglepas ti amihan season iti pagilian. Gapoy ti dayta manamnama amarikna ti nabara a panawen. Ngem para kadagiti turista simangbay iti syudad, nalami isalad ti klima iti Baguio City. Daduma forecast ti pag-asa iti report ni Bridget Marcasi Pangasfian.
Pinili ti pamilya da Sheila manipod Vancouver, Canada ti Baguio City a pagpasyaran iti panagawi da iti Pilipinas gaputa saan nga umadayo ti klima ti syudad iti pagilyan a nagtaudan dagitoy. Malaksid kadag ti nagkakapintas a pagpasyaran, dinayaw dati seguridad ti syudad gapu iti nangato a police visibility kadag iti pagpasyaran. Okay lang iti Baguio, nalamiis, 16 degrees, 14 degrees, kas lagi kanyami mutlaang. I'd say this is like one of the coolest places in the Philippines that I've experienced so far. And the scenery here is amazing. Gapumot itinabara at temperatura iti Lucena tunggal summer season. Pinili dagitoy nga agkabsat a sumarungkar iti Baguio City. Sigun kadakwada, saan dapay unay ang nakapagrikrikos iti syudad, ngam again enjoy dan nga agpasyar, gapo iti nalamiis a klima iti syudad. Po mainit ngayon, summer na, kaya parang dito namin gusto kasi malamig nga po yung klima. Idila ang kalmaan na naideklara ti lilipas ti amihan season. Ngam iti forecast ti Pag-asa, 14 degrees Celsius ti nai-record ang kababaan na temperatura iti syudad itay agsapa. Idlawlawag ti Pag-asa Baguio, asaan unay apakasiknan ti heat index iti syudad, kenda duma a lugar iti rehiyon ang makasarakan iti nangato a lugar, kas iti Benguet, sumagmamano apasit ti Mountain Province ken Ifugao, gapo iti nalamiis a klima sa Jay. No pay kasta, manamnamalata ti namaga ken nabara a panawan. Forecast ni Pag-asa, siguro abot po tayo ng mga hanggang 26 to 28 degrees Celsius na kainit po dito sa Baguio. Dinakamat na posible matlaang nga dalata ti mapasaran a panagtudtudo gapo iti easterlies ang mga ituntunda iti localized thunderstorms. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. May iti dayta adamag na ulop at nga adaan patupatu pa nagtudo ti mapasarang iti entero a pagilian. Kanayon na niya update iti sa saadan ti Panawan amun tayo babaan kini Christian Austria, intern ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, March 24, 2026. Easterlies ang nakakapekto sa buong bansa. Narito naman ang ulat panahon. Northern summer at eastern summer ay makakaranas ng bagyang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pagulan na may pagkulog at pagkidlat dulot ng easterlies. Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may kasamang pulong pagulan na may kasamang pagpulog at pagkidlat dulot din ng easterlies. At para naman dito sa Baguio City, tayo ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kasamang pulong pagulan at pagpulog pagkidlat dulot ng easterlies na may kasamang mahinang hangin na nagmumula sa silangang papuntang hilagang silangan. Ang agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay mula 14 to 31 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:07 ng hapon at sisikat bukas ng 5:58 ng umaga. At ito po ang mga huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station, Austria Christian. Maraming salamat po. Pagyamanan iti daytang report, Christian Austria, intern ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanay updated iti sa saadan ti Panawan kan agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalgad ti kanayon ang nakasagana. Padaanan at adupay a pagbiyagan kan suporta para kadagiti atleta. Apila ti Baguio Women with Disability ita a Women's Month. Kanlimatak asunata day di singer-composer Ivan Rufino. Linglingay dagiti umili iti Cordillera. Dagita kanda dumapay adamag kalpasan dagitoy. Noon pa man, may mga babaeng lider na gumagabay sa ating mga pamayanan. Hindi sa pamamagitan ng takot o dahas, kundi sa karunungan, pananampalataya, at malasakit sa kapwa. Huwag limutin ang ating angking kakayahan at ang ating mga karapatan. Kaya kababaihan, lead like the Babaylans.
Ita a Women's Month, apilama ti grupo a Baguio Women with Disability iti adupay a pagbiyagan para kadagiti miyembro da ken suporta kadagiti PWD athlete. Daytoy ti detalye. Saanan ang nakasubli iti Hong Kong tapno agtrabaho ti sigod nga OFW ani Marigail Pabona kalpasan ang ma-diagnosed iti cancer. Iti pa nakaibus ti urnong nagapo iti panang paagas na at damot tulong ang naawat na manipod iti gobyerno ngagsaserbikas pagbiyagan nan iti agdama. Ng PWD na isa ako sa isang na-awardan sa Dolly po ng bigas. Kaya yun po ang kinukuhay namin. Sigun kini Baguio Women with Disability President Elizabeth Bayla, malaksid kini Pabona, adapay dagiti miyembro ti grupo da, anay payanan iti pagbiyagan manipod iti gobyerno. Kastamot adakkel ang makatulong ti panakailukat iti Orchidarium Cafe, ngayon pa iti lokal a gobyerno iti Baguio para iti pagbiyagan dagiti dadumapay a PWD a babae. Ngamkid daw na pa iti economic stability para kadagiti PWD a babae. More livelihood, individual, and then may mga women din na athletes, para athletes na gusto rin matugunan ang kanilang pangangailangan dahil most of them ay mga medyo bata-bata pa at gusto nilang mag-join. So yung mga training allowance sana for them at I hope na maibigay ng ating LGU at para ma-involve sa mga sports, different sports. May samot lang nga karit ken kuana ken dagiti kakadwa ng atleta a PWD ti mapaspasaran a krisis gapo iti tensyon iti Middle East. Sigun kini Bayla ang nangabak iti bronze medal kadwa ni Agustina Bantilok iti parang archery compound women doubles sa Jay Thailand. Saan na matuloy ti panagipasada iti March 27 Asian Para Archery Cup sa Jay Thailand. Gapumuten iti agdama a sitwasyon. Nupay kasta, agtultuloy matlang ti training daken tarigagay a makakumpit iti payayam iti kabiitan a panawan. Ita a Women's Month, mensahe ni Bayla kadagiti kapadana a PWD. As we are celebrating Women's Month, gusto natin na matugunan nga yung pangangailangan ng mga kababaihan, ma-empower, pero maging resilience din na kahit naman tayo may mga tawag nun, may mga problema, ay ano pa rin, maging matatag at malakas pa rin at patuloy na lumaban. Adaanan iti baro a barangay outpost iti may sa lugar iti Asipulo Ifugao at akala makatulong iti parang patalinaad iti linaken kapya sa jay. Indolon mismo ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company ti parang ipaima iti barangay outpost iti barangay Kawayan. Tarigagay dayto a proyekto mapasayat pa iti public safety, accessibility ken community policing iti nasawa lugar. Ti proyekto ket indolmet ni First Ifugao PMFC Force Commander Police Lieutenant Colonel Miles Forayang ken ipatumpal baban iti 3rd Maneuver Platoon nga dadalwan ni Platoon Leader Police Captain Gregorio Buyayo. Ti parakimuntar ti Kawayan Barangay Outpost ket pasati adlang ti unit ang mapatibger ti local law enforcement infrastructure iti probinsya ken tapno may panamnama ti panakiyasadag ti police services kadagiti umilikan komunidad. Kudno unay nga wan ka paris sa kamarik na iti pangipaay iti serbisyo komunidad. Kakailian amuyo kadi nga dati mababiyag uray awan ti utek kandara na saan daytoy a tao no diket may saa si creature anya kadi daytoy. Mauawagan dayti ka starfish kan maawagan matlaang ka sea stars. May bilang dayto iti scientific class nga asteroidea kan masarakan kadagiti taaw iti entero a lubong agraman iti entero a Pilipinas. Ngem kasano ana isang sangayan ti sea stars. Adaan dayto iti radial symmetry. Kadaw yan nga adaan iti 5 atakyag, bayad nga adamo dagiti sumobra pa iti 5. Awanan iti utok wenno blood system dagiti sea stars. No diket agus usa dagiti iti water vascular system tapno aggaraw kan mangan. Iti babati tunggal takyag adda ginasot a babasit nga abot. Dagiti iti mangtulong kadakwada ang magna iti uneg ti danom.
May sapay kadagiti kalatakan ang kababalinda, mabaling niya agtubo man ang dagiti naputod at akyagda. Bayat adagiti madaduma kabaulanda ang mapabaruti intero abagida no agtalina at central disk da. Naidumduma pa iti kasa dagiti sea stars when no starfish ang mangipaunog iti taraon. Kabaulanda nga idurun paruwar ti tiyan iti bagida, tapno makanda dagiti taraon ng runa no shellfish ti taraonda. Masarakan ti Pilipinas iti Coral Triangle, may isa kadagiti kabaknangan ni ecosystem iti baybay iti lubong. Isu nga adu dagiti nagduduma akita ti sea stars when starfish ti masarakan ditoy. Adan iti kang runaan ni akam dagiti sea stars, dagiti ti mang taginayon kadagiti ecosystem iti baybay. Tumulong pay dagiti amang kontrol kadagiti populasyon dagiti shellfish ken coral organisms. Nupay kasta, karit kadagiti sea creatures ti panakadadaal dagiti coral reefs, populasyon ken overcollection para kadagiti souvenirs. Mayat akit kita ang dagiti sea stars ngum amuyo kadi at saan da mabaling nga maiggaman kan mairwar iti danong, gaputa posible amang itunda iti pupusay dati panakaya dayo da iti pagbiaganda. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan. Agladladingit ita ti industriya ti musika iti lokalidad iti ipupusay ti maysa kadagiti nalatak a musikero anang ipaay iti linglingay kadagiti umili babaan kadagiti pinutar na akansyon. Amuan tayo dagitoy asunata babaan kini Dayan Monica Tukay. Nabuyogan iti napintas a musika, amang pakpakalma iti siya sinuman a makangag. Dayta ti imbati a pakalaglagipan ti musikero ken composer ani Ivan Rufino. Limatak kadagiti agtutubo ti kanta daytoy anapnuan iti ayat, amay tonos launay iti agdama a panawan. Dagitoy a sonata ket kaman nina, wano iti Iloco ket kastoy. Udan, wano kayat na asawan, ket tudo. Ay linayad ko, sikalang digapo, ay naguminat semudan di ayak seseda, yan ikal kararap ko kuma, kasinay man udan, taparang say timpo, anta kasin panilaan. Direk na. Dagita kanta ti limatak kadagiti agtutubo iti Benguet ken Mountain Province na ibalikas iti pagsasao akang kanaay. Alimatak kas luluwa dagiti Cordillera nga ada iti Balasiw Taaw. Ken kadagiti agtutubo. Ni Ivan Tandok Rufino katubo iti Bakon Benguet, ang nalatak kas Night of Cordilleran Music. Miyembro isuna ti Anido Band ken Kabunyan Band, ang may sa kadagiti bandang adaan iti original a sonata, ken mangkang kanta kadagiti country songs. Nupay iti saan ang napakpakadaan a pagteng, na iwaragawag ti ipupusay ti singer, gapo iti vehicular traffic accident. Sa JKM6 La Trinidad, kalpasan na nadong partilugan nati may sa truck. Nakaagaw atensyon dayto iti online, no sa dino ado a Cordilleran ti nakipagrikna iti kapamilya, ti musikero. Nakipagriknamat da Bob Aliping, binisita matlaang ni Southern Cowboy Romeo Ogong, anay paay iti na impuswan a kanta, anay didekar ken ni Ivan. I will give you is easy, and my burden is light. Come
judgment day. Forgive me, my Lord. Take me to heaven with you. Mangipalagip daytoy at isunataw, wanong musika, manipot iti may sa akong makansyon, kat agtalinaet iti sidong ti kaaduan, iti baet ti panagpakada, ti masapnan. Ti biyag ni Ivan Rufino kat may sa apasat iti tayak ti musika iti Cordillera. Makipagliknamat ti PTV Cordillera iti pamilya ni Ivan Rufino. Ivan Rufino, pudno unay apagwadan ka, ken naindumduma ka iti tayak ti musika. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Kakailan the word of the day ta ita, sonata kay papananarito ket awit iti Filipino, ken song iti English. Papagayam ket yu kaditi madan iti natibker ken di kalidad nga outfit an aramid babon iti inabel a Cordilleran attire. Jay iti Avelines handloom woven products dagiti pang fashion a woven garments para iti babae ken lalaki mapaubing ken nataengan. Mabalinmat lang ang maramat dagitoy iti anyaman nga okasyon kan kadagiti kayat uno mangayat nga agparamid. Bisitan lang iti Facebook account nga Avelines Hand Woven Products muna i-contact ti numero a 0927-357-9231. Iman manihar daytoy ni Miss Aveline Kalat. Saan kayo nga agbabawi gapot akunada nga ruden, wear our weave with pride. Para iti kanayunan a detalye kita ang tinaka-flash iti screen tayo. Kakay PTV News now madamdama alas 5 iti malam. Dayta ti pakabuklan dagiti kangron na nadamag itang aldaw siya ni Jorton Campana. Indan mi kada kayo dagiti nababara kompleto ken napapatag nga impormasyon siya ni Ala Sungduan. I-like, i-follow ken ag-subscribe iti social media platform CPTV Cordillera iti Facebook, TikTok ken YouTube. Aging gamanan intun bigat siya ni Audrey Villana. Padaanan Lunes agingat Biyernes agrugi alas 4 ti malam. Pardumno husto ken alisto at damag. Da kami ti mo pagpiara. Daytoy ti Kangrunan na damag.